Hatay'da birkaç gündür etkili olan sağanak yağış, Hatay Havaalanı terminalinde ilginç görüntülerin yaşanmasına neden oldu. Sağanak yağmurun etkili olduğu Hatay'da havalimanının çatısı su akıttı. Çatıdan akan suya kovalarla önlem alınması ilginç görüntüler oluşturdu. Hatay Havalimanı'nda şiddetli yağmurun ardından çatıdan akan suların yayılmasını önlemek için kovalı önlem alındı. Havalimanı görevlileri suyun aktığı yere kova koyarak önlem almaya çalıştı. Bu olay Hatay Havaalanı'nda daha önce de birçok kez yaşanmış, yine sağanak yağmura kovalı önlem alınmıştı.